The God number two. The winner is blue, Иран. Екінші алаң жеңіске жеткен көк бұрыштан Иран спортшысы. The God number two. Male, 80 kilogram, blue, Arman Yeremian, Armenia. Red, Damon Sansun, the Great Britain. Екінші алаң 80 келі салмақ дәрежесі бойынша көк бұрышқа Арман Еремян, Армения, қызыл бұрышқа Дэймон Сансу, Ұлыбритания спортшылар шақырылады. Thank you.
The cut number two. The winner is red. Damon Samson. Great Britain. Екінші алаң қызыл бұрыштан жеңіске жеткен Ұлыбританияның спортшысы Даймон Сансун. The cut number three. The winner is red. Friends. Үшінші алаң қызыл бұрыштан жеңіске жеткен Францияның спортшысы. Try to hold you.
Ларин Валерий. The winner is red, the United States of America. Бірінші алаңда жеңіске жеткен қызыл бұрыштағы Америка құрама штатының спортшысы. Male, the weight category 80 kilograms.